Hai guys, so welcome back to my channel. Jadinya di video kali ini aku bakal bikin jadi ya aku buat lagi karena ini aku diajak collab, jadinya aku pakai aja sih ya. Oke saja. Dan aku collab bareng avrils aprilia24, dia yang ajak collab. So dia tuh temen pertama ada Sembang, dan yang kedua ada Gude sama Tej, dan yang ketiga ada Peach, dan yang keempat aku nggak tahu namanya. Yang tahu silahkan komen. Dan yang kelima ada Pakai. Yang keenam ada orange. Dan yang ketujuh ada strawberry. Yang kedelapan ada medium pandaban. Yang kesembilan ada butter cheese bread. Dan yang ke-10 ada mini cupcake. So itu dia videonya. Kalau kalian suka jangan lupa untuk klik like. Kalau kalian ingin berlangganan sama aku silahkan klik subscribe. Dan ya, kalau kalian request mau buat video apa silahkan komen. So itu dia. Oke, see you on the next video. Bye bye.